Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang. Lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Panggau Pengingat Chana ke pagi tu. Au tumu natai ke cherita ke dua iti sehari tu. Ngambi ke ngena peluang sehari tu legi engka ulih natai ke mayuh agi. Laban mayuh enda ga cherita ke udah kati kitai betapis meh neh. Au pia ku jaku kitai Iban nya ke udah betapis ba aku ditu. Nyadi terima kasih ngagai bala ke bisi ngirum cherita meri ka aku uhh cherita ke bisi dibantai ka aku ba channel tu. Nyadi uhh pia mega enda ngai kena ingat meri terima kasih besai ngagai Henry Empangau. Henry Empangau uhh enggau ati iya ke murah gerah nyadi iya bisi meli super ting bisi uhh meli iya ke RM6 nyadi terima kasih ngagai Henry Empangau arap ke dek dimurahkan rezeki lalu gayu gerai. Mujur dalam semua pengawa ke dikereja dek, ari pemurah ati dek, utai ulih dek, berekat ka datai ngagai dek lebih ari nya ila. Terima kasih au iya udah meli super ting ba cherita aku tu ba channel aku nyadi uhh kira kena ku menghargai utai ke diberi iya aku terus becherita aku terus meri terima kasih ngagai semua kita lebih agi Henry Empangau aku udah meli super ting tu. Nyadi peninga au penatai aku ke dua kali ba panggau pengingat ke pagi tu ka nampung ke kita cherita ngelambai ba tusun ke lapan. Agi baru cherita tu deh. Baru tusun ke lapan. Nyadi. Tusun ketujuh cherita ngelambai leka ka aku nangka ngelambai udah iya ke nikal ngagai betugung bala sida iya ke endur sida nganti kira munsuh nadai ulih ngachau kiya agi meh kenu ko sida nya nganti dia tang ngelambai udah naban ke sigi pala munsuh iya nya pala badi kenu ko udah ulih ngelambai. Maya nya, suwa iya ngagai apai iya. Nyadi ngelambai sebedau sida ke mupuk mulai kediri ari endur nya suba tinduk dia nganti hari siti. Sida ngelambai tu lalu bisi mimpi. Mimpi dasuh raung nya nikal baru ngambi pala Sulan iya ke ditangkap musuh nya. Nyadi kenu ko cherita pa Sulan nya suba dijaga Jiram nyadi maya. Gumbang, Tuah, Badi, au Kalat bisi enggau maya nya enggau ngelaban ngelambai nya deh. Maya sida ke bepantap dia tang Kalat engka enda enda mati Kalat maya nya nadai meda mati tang siko Badi aja ke mati. Nyadi tuai rumah Jiram enda enggau laban iya nyaga Sulan rumah din. Enti nya munsuh tauka nya bala Sulan. Iya ke datai tau ke nya apai indai Sulan tentu niki ke iya ngambi Sulan pia deh ko. Tang meda nya nadai datai. Ukai meh nya munsuh bukai kira pia deh ko sida tu tadi. Nya nama deh ngelambai nikal ke iya nadai nemu sida tu tadi. Nya. Nyadi gumbang tu baru udah ngerah sida serumah iya lemai nya lebuh iya ke pulai ngerari kediri udah ke bepantap enggau ngelambai sepi utai enda alah deh seduai tuah. Iya udah bisi baum, ukai baum ngerah madah ke enda sida iya enda ulih lama dia. Enggai enda enggai pindah mari endur nya. Laban munsuh ke besatup enggau iya dudi. Pama agi iya pemesai iya, pengering iya enda kala enda talah ke munsuh. Tang sekali tu sida tiga iya bepantap ngelaban munsuh, munsuh agi nembiak amat. Munsuh nya enda alah laban. Pia deh ko. Nyadi kitai enda tau enda ngerari kediri ari endur tu. Aa nya jako gumbang pulai ke bepantap nya. Tu nyudah tinduk semalam tu udah. Nyu hari siti kenu ko cherita. Nyadi hari siti nya gumbang pan tumu dani iya pan enda nyamai ati. Iya pan irau takut ke munsuh nya agi bisi sebelah nya. Enti iya munsuh bukai nadai bangat ngasuh iya irau enggai ke munsuh ke biak nya. Gamal ke biak sigat gamal nembiak nya kenu ko enti nya datai baru. Iya sema iya ka ngelaban pan nya berunding dua tiga kali meh laban udah sepe nya. Sema ka engka empai diatu meh pia deh ko enti nya nikal. Nyadi kenu ko cherita sida iya degerah gumbang ga pagi nya tumu dani enggai ke bisi munsuh datai angka munsuh agi bisi sebelah tu. Nyadi kenu ko cherita Jiram ni buh kira iya sigi enda tinduk da bilik iya nyaga Sulan deh munsuh ke ditangkap iya nya laban dikira iya orang sigi bisi nikal kiya ngambi nya. Nyadi maya nya semalam malam amat nadai. Tang meh pagi hari empai entu lama Gumbang udah ngerah ngasuh sida dani tumu dia meh sida iya ngasai ke tangga nyau bisi asai ke berayun tangga endul orang niki kenu ko sekali meh sida iya malik ke tanju. Nya baru sida iya meda. Orang ke niki nya Gumbang endang chukup ngelala. Orang ke bepantap enggau sida tiga iya ari nya. Nyadi kenu ku cherita laban iya meda orang nya niki kiya badi sigi temu udah mati. Nya orang nya nyu ngagai kiya. Dia meh Gumbang tadi kenu ko lalu ngangau ke bala sida iya. Ngemai bala sida iya ngering diri magang musuh niki ke rumah kitai pia deh ko Gumbang nya. Nyadi kenu ku cherita, sida serumah dia lalu bebai ke duku mega-mega ngamat kia. Nyadi Gumbang enggau Tuah au badi sida tiga iya kenu ku cherita laban ke udah bepantap ngeto ari siti. Nemu iya siko nya bangat kebal amat nadai entu alah pantap. Putus terabai penda malah laban sida iya. Gumbang, Tuah enggau Kalat ngerari kediri. Bala iya bukai bepantap dia. Nya. Nya nyu bebalut sida dia bepantap ngelaban ngelamai nya kenu ku cherita. Nyadi ngelamai tu ke dipantap sida iya nadai geledi ngelamai tu. Tumbuk enggau sangkuh sebelah rusuk sebelah belakang ni ku sida iya tak enda geledi. Nyadi sangkuh sida iya mudah mayuh kenu cherita terparang ngelamai enggau ruko nya putus magang enteran sangkuh nya. Nyadi genteran sangkuh nya putus isi sangkuh nya ke pegai meh iya tadi deh laban nya ke betumbuk orang ngagai iya tikau ke tengah laman kin kenu ku cherita nya sida iya ke bepantap ngelaban iya dia iya ke ngena sangkuh tadi nyau nadai sangkuh meh tudah iya. Nyu ngena duku ke bela bepantap kenu ku cherita. Tang duku ngelambai enti kita ingat ukai duku sengapa ngan ngelambai nya suba duku ke dikambuh ukung kena nyadi suba kati kita nyebut nya rantung duku kena nyadi pun nya kira enda nyadi iya ke diberi ukung nya ngagai iya nya kena tang duku ngelambai nya amat tajam kenu ko cherita enti betemu mata duku enggau sama mata duku putus duku orang bukai nya laban iya tetepeleka. Duku orang bukai nya laban iya ti betemu mata sama mata. Nyadi iya amat enda ngeledik. Kenu ko cherita duku nya deh tang nadai bilut. Nyo nama deh nyo lama kelama ngelamai ke pantap ngu sida dia kenu ko sida dia nyu majak mimit semimit kenu ko cherita nya. Nyadi tuai rumah Jiram laban iya ke endang sigi pama agi nya. Iya kenu ko ka pepama agi ari Gumbang Tuah enggau Kalat. Laban iya orang nya tadi manuk sabung iya, iya nya ke raja sida dia tuai rumah Jiram nya. Nyadi kenu ko cherita iya nyu malik kiba kanan malik ke mua ke belakang ngiga Gumbang Tuah enggau Kalat. Laban sebedau besatup enggau iya sigi besatup enggau sida nya dulu pia deh ko. Aaa nyu ambih utai dia ke perening kin kitu siang hari nya enti sigi bisi dia dipeda eh. Kenu ko nadai ga meda sida tiga nya bepantap ngelaban orang siko aja. Siko aja orang ke laban. Taja pe nya siko sida serumah dia tak nadai entu muat nal enggau besatup enggau iya. Nyadi kenu ko cherita penyelai. Ngelambai tu suba. Maya nya nya enda nemu iya maya bukai pia laban tu keterubah iya ngayau meh tu deh. Iya enda kala dibai orang ngayau. Enggai orang mai. Meh tu pun enggai orang mai iya. Maya ke bepantap enggau orang dia kenu ko dek nemu sida serumah nya dia. Orang ke nembiak nembiak enggau meh laban sida nyu berani magang meda bala sida serumah mayuh deh ngelaban munsuh ka siko aja. Nyadi ngelambai nya siko aja. Nyadi orang ke takut tu tadi orang ke sigi udah bepantap enggau dulu sida gumbang kenu ko nya rari nadai temu. Nyadi ulah ngelambai tu lain enda. Iya semina mantap orang ke tuai besai orang ke ni ke kering tegal nya aja ke laban iya. Nyadi iya anak mit deh. Orang ke baru berangkat bujang kenu ku cherita enti orang nya tengentum-ngentum sangkuh ngagai iya deketik ke aja enda dibalas iya nya tauka disilat iya. Anak mit pia orang ke baru berangkat bujang mayuh ngelaban dia deh. Tang iya enda ngelaban orang nya. Awak ke agi idup. Pia deka runding iya. Enggai ke nadai ditapat ke baru ila. Endur aku mantup ke nama tu pengering ati ku tu. Nadai ila enti nya tembu. Pia deka runding ngelambai tu laban iya ke agi nembiak runding iya baka nya. Nyadi kenu ku cherita orang ke tuai-tuai sigi dipantap iya orang indu enda dibunuh iya. Iya ke nyengala tegal deh nyengala tegal nyengala kering iya ke ulih amat. Ngelaban nya aja ke pantap iya. Enti bala nembiak baru berangkat bujang ke empai entu bujang enda ka bekeni ku sangguh nya bediding sebelah belakang enda meh ngelaban kenu ko. Enda dibunuh iya nya. Dawak ke aja. Awak ke. Pia deh ko. Tang meh ketik-ketik ke iya. Nya ngerengka ngelambai tu suba. Eh. Enda baka orang bukai. Nyadi kenu ko cherita nyu lama kelama sida ke pantap dia orang ke. Nyengala enggau iya ke agi nyengala da peda kenu ko cherita iya nya tuai rumah jiram. Nyadi orang bukai bala ke nembiak mayuh nya dia enda kachau iya ke numbuk sangkuh ngagai iya. Tuai rumah jiram laban meda manuk sabung anyu nadai nyu kumbai iya mati kini kumbai iya rari enda nemu meh. Tang nadai meda bangkai nya rebah dia ka. Enti iya mati, nya meh dikelai ku orang nya laban ke besai renyur nyuang bangkai iya. Tang nya nadai dipeda iya, dia meh iya lalu angkat. Iya tadi nyaga sulan ke ba sangkal nya. Tang sekali tu, iya enda nyaga nya, iya lalu angkat. Kenu ko nya. Nyadi angkat meh tuai rumah jiram tadi seduai iya lalu bepantap dia. Nyadi kenu ko bala anak nembiak ke bukai tadi laban nemu tuai rumah jiram tu sigi pama. Iya ke enggau bepantap numbuk sangkuh ngagai ngelambai tadi tumbuk sida enda masuk. Engka enda entu balat pia deka runding sida. Meda tuai rumah jiram angkat sida iya lalu nyurut kediri deh nya. Lalu tuai rumah jiram aja meh ngelaban nya. Tuai rumah jiram enda mengangau sida iya laban kira iya ulih empa iya nya. Pia deh ko iya nya. Tau bepantap meh seduai tuai rumah jiram dia kenu ko cherita. Maya nya laban ngelambai tu sigi sengaja ka ngemedih sida dia, ngenusah sida dia. Ngelambai tu kadang-kadang deh alu sebelah tiang tengah nya iya belalai. Pantap siko nya iya silat iya ne tadi deh kena tiang tengah amat tak putus pantap tu rumah jiram tu alu tengkerap-tengkerap pemanggai sida ne tadi deh nya kena nungkat pemanggai nya kenu ko utai ke ba tengah ne tadi. Ha. Nya nama deh lama kelama seduai ke bepantap dia kenu ko cherita orang dia pan nyu mimit semimit orang ke tau enggau bepantap deh nyu udah nadai sekali tu ka tuai rumah jiram nya aja mayuh udah rebah dia laban iya bala nembiak ke bukai enta deh nyu udah surut magang kenu ko cherita nyu makin lama. Makin lelak tuai rumah jiram nya nemu lelak. Nyadi ngelambai tu dikira laban iya ke agi nembiak lubah enda lelak ngelambai tu tadi. Iya nyu enda entu amat-amat iya ngelaban tuai rumah jiram nya kenu ku cherita. Laban iya tu tadi baka ke ka nundi siku tauka bejera siku nya kenu ku. Nya tawih tawih iya. Tuai rumah jiram nya ngena duko iya. Enti sigi dipumpung ke iya, ni tuai rumah jiram nya. Tetawih tawih ke iya. Kekadang putus betunjuk meh siti dua. Kekadang tawih ke ngagai pending rintas ga pending tuai rumah jiram nya kenu ko. Nya ngasuh tuai rumah jiram nya nyu ransi agi puas degaga pia. Nyadi bala ke bukai din ngelila kenu ku cherita nya nyu rauh rauh sida iya. Ngelaban tuai rumah jiram laban tuai rumah laban pia deh ko sida iya. Anang alah laban nya deh mati kitai bukai tu enti deh alah. Pia deh ko sida bala ke indu orang ke nyu udah tuai amat kena dapat bala ke nembiak dia sida tadi nyu surut laban tuai rumah jiram nya ke ngelaban kenu ko. Nya nama deh tuai rumah jiram nyu bendar meh iya nya ka ngering ke rumah sida iya nya. Tang kati ko enggau munsuh nya nyu tegal agi ari iya nyu nakal agi ari iya seput. Kenu ku cherita. Nyadi nyu kepuas-puas bepantap dia. Kenu ko. Dia ma tuai rumah jiram tadi nyu berasai amat nyu enda entu dapat duko pun nyu enda entu ulih uwa ke iya. Kenu ko cherita. Nya baru ngelambai nya tadi lalu nemu tuai rumah jiram. Tuai rumah jiram nya temu ke iya sida serumah nya bela tama ke bilik magang-magang meda tuai rumah jiram nyu ningkap. Udah laban ngelambai tadi. Sida iya ke bukai ke meda dia rari ke bilik magang-magang. Kenu ko sida nya rari ke bilik ukai terari pekenya aja nya. Enti ngelambai tetama ke bilik nukang pintu sigi tumbuk sida enggau sangkuh ari dalam pia ne. Nemu sida iya ngelambai tu enda entu ulih tumbuk tang kati ku enggau ngering diri. Nya pan nyu rari enu ngelalai kediri enti masuk kati ku enggau Laban meh orang ke masak masuk ke bilik tang ngelambai enda enda ibuh laban ngelambai meda sida nya ukai utai tangkup ngelambai. Agi nembiak, orang tuai, orang indu nyadi ngelambai kenu ku cherita lalu muka sangkal ke endur tuai rumah jiram ngurung sulan nya. Nyadi sangkal nya udah dibuka dia meh. Ngelambai lalu bejako, Aram endo enggau aku deh. Nadai sida iya agi ngetan ke dek deh. Tu aku datai kitu ngambi dek. Apai dek nganti din. Pia deh ko Ngelambai nyadi meda bekenya kenu ko cherita dia mesulan tu tadi lalu merap Ngelambai kenu gaga amat ati iya meda Ngelambai nya tak nyelamat ke iya meh nya. Nyadi maya nya pala tuai rumah jiram nya debai iya depumpung iya. Pia mega pala ke bukai bisi ga menua tiga igi debai iya. Nyadi Sulan dasuh iya bejalai anang irau enda ibuh dep rumah bejalai nadai sida nya agi deka ngelaban mansang kitu. Pia deh ko ngelamai tu tadi. Nyadi ingat kitai bala ke nembiak enda dibunuh orang ke indu enggau orang ke tuai iya kena dapat sigi enda dibunuh iya. Nyadi nya tadi ditinggalka magang. Ngengka orang ke ke baka orang ke sigi temu kering dia nya ke laban ngelambai tu. Lain ulah ngelambai tu. Nyadi Sulan lalu dibai iya pulai. Kenu ko cherita. Nyadi sida ke nganti din meda ngelambai ke mansang kiya nyau tengah hari empai ke datai. Ngelambai hari pagi nya tadi mati meh ngelambai tu laban orang din deh. Pia deh ku sida. Ni iya siku aja tang ngumba kediri agi nembiak empai bisi runding akal kena ngelaban orang tu. Iya ke ngemerani kediri. Sepi diri ke udah bulih sigi. Kumbai iya nyamai kitai niki rumah orang kitai kediri aja. Iya deh agi ke tu tengah hari siang hari. Pia deh ko sida anti tang malam engka begi bisi deh kitai ngelalai diri nyaru diri. Iya siang hari baka tu. Huh. Kitai siku sigi tembu ke orang. Pia deh ko sida. Nyadi enda alah enti anak deh nya. Pia deh ko sida nganu lunyai pulai kitai enggai ke munsuh ngagai kitu. Enti kitai enda mulai kediri. Iya pama iya udah ulih orang tentu orang ka nitih kitai ke agi idup tu. Pia deh ku sida ke bukai tadi. Nyadi kenu ku cherita lunyai lalu bejako aku pulai pekita empai meh aku tu sigi agi anak ku nya empai temu ku mati idup. Pia deh ku lunyai. Enti nyengala udah mati. Agak aku ka ninggal ke pulai. Kita ke nemu ukai bisi agi siku nya aja mengku. Anak aku. Nya penyum nasib ngempu nya bulih nya. Pia deh ko lunyai tadi kenu ko cherita. Nyadi sida iya enti denggai pulai tinggal ke deh. Kami mupuk nadai alah enti sigi temu mati. Kala kitai siku aja ngalah ke rumah orang tang ngemerani kediri agi ga anak deh nya tak baru iya nya enggau mindah. Kala kemaya nya kala nya empai tau enggau enti nitih ke. Kumbai nya mai laban sepit diri ke udah bulih sigi iya baka nya belama. Nya kada enda lebuh orang terap tingkap ke ulih iya nya. Pia deh ko sida iya. Nya nama deh meda baka nya sida nya tadi meda lunyai tak enggai ukung pan empai mengira diri empu ka pulai keran ka nganti ngelambai laban ngelambai nyebut diri ka ngambi anak iya nya. Nyadi orang bukai tadi enda leh. Enda lah enti kitai berinya. Munuh diri kitai tu. Kitai bela udah meda utai ke delaban ba rumah nya. Pia deh ko sida ke bukai. Nyadi kenu ko cherita maya nya orang lalu berengkah ka pulai ukung ngelambung subuh mancha enggau lunyai sida nya lalu ngenudi ke empu mangkat. Enti anak sida nya lunyai anak lunyai nya amat temu mati pulai meh nadai ku enggau pia deh ko. Nyadi sida ukung pun nadai meh jaku enti nya amat udah temu mati temu enda alah meh orang nya kia pia deh ko. Nyadi sida nya baru berengkah ka pulai dinga sida iya panjung ngelambai tadi deh. Nyu baka ke dulu ke reto ga. Nyu keberai baru ga daun endur ngelambai nya manjung. Apu pia deh ko ngelambai metu manjung deh. Pia deh ko sida lalu bela bediri magang merening ke baruh kenu ngagai emperan kenu ngelambai nya ke ba jalai ari rumah orang nya tadi. Peda sida iya ngelambai tak bisi ngemai pala baru. Peda sida orang ke enggau ngelambai tak sulan. Nya meh kenu ko cherita lalu empai datai dia sulan ukung tadi nyudah belanda ngagai sulan kin. Merap Sulan. Apu anak nasib mat mede tu ulih pulai ulih dambi di saga mati mede ngelama tu. Pia deh ko ukung nya neh. Nasib mat enti nadai igat ngelambai nya nadai meh dik tu. Kami bukai tu udah nadai pengarap agi ngambi dik nya. Nyadi tengandal ke igat ngelambai enda menyadang ngelambai nya ulih ngambi dik. Pia deh ko nya nyadi ngelambai enta dik kenu ko cherita. Lalu ngasuh iya nya anang bejauh enggau apai enggau menyadi iya. Nyadi sida menyadi iya pia mega. Nyadi maya ke pulai nya kenu ku cherita laban sida iya takut ke munsuh ke agi bisi nitih. Ngelambai asuh sida dudi. Nyadi bala ke bukai raja berani sida Jalin sida Ubong nyipa Garan tadi dulu ngeremang jalai ke sida iya. Nyadi Ukong Sulan endang sigi di tengah ba tengah-tengah deh. Sida ngelambung sida subuh macha nya. Kenu ko cherita ngelambai asuh ari dudi nal. Nyadi dijaga sida iya amat meh. Pemulai sida Sulan nya jaga amat kenu ko nya. Gaga amat meh ati sida apai ngelama apai Sulan nya tadi kenu ko amat tai nyabak gaga meda anak nya tau ulih pulai tang anak iya pendiau anak iya kenu ko cherita enda kurus maya nya. Enda nemu nama kebuah enda kurus, nemu nya chukup makai kini nemu nama utai beri orang dia, nemu nya ka bekeni ku orang enggau iya, enda nemu. Laban utai ambih da tanya ukung nya, nadai ga orang dia merinsa iya, nangkap iya taja pun nya dikurung. Nyadi kenu ku iya, bisi tuai rumah jiram nya madah ke kebuah ngurung iya laban iya empai jinak. Agi siga agi ka rari pia deh. Anti iya deh nadai agi ka rari nyau jinak mereti iya. Aja baru tuai rumah jiram nya ka ngelepas ke iya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah jiram nya ke ngambi nangkap iya kia suba. Ka dasuh tuai rumah jiram nya. Iya ku jaku tuai rumah jiram nya madah ngagai Sulan nya dasuh tuai rumah jiram nya jadi enggau anak iya. Pia deh ko. Nyadi iya laban meda Sulan tu bajik amat. Nyadi iya ka ngemai nya suh jadi enggau anak iya tang meh Sulan sigi madah nempu enggai laban nemu orang nya munsuh deh. Lama laun sigi bemunsuh meh nya enggau apai indai iya pia deh. Laban sida iya mayuh udah mati lebuh orang tu ga. Orang tu pun mayuh udah mati laban sida iya. Aa bekeni ku ka jadi enggau orang kia. Enda iya orang bukai enggai meda lagi. Aa baka nya ko tuju tuai rumah jiram tu ke ngetan ke nya kebuah iya enda kurus makai chukup diberi tang laban ke iya agi siga munyi ko baka jelu siga neh agi ka rari meh nya. Aa pia nya kebuah siko nyempai ngelepas. Uji enti kitai ke nemu runding ngaga ripu jinak kitai enda orang ngurung kitai deh udah nya mun kitai ngerari kediri tang iya ka pia rari enggai mun nyadi ukai nemu jalai mulai kediri tai ngenyauh nya. Angka nya ga kebuah iya. Baka nya kini. Nyadi kenu ku cherita, sida iya lalu mulai kediri ari endur nya. Nyadi ba rantau jalai nya enggai badu-badu ukung tu bekenang ke pengering ngelambai nya tadi. Laban kebuah enggai badu ngenang pengering penegal ngelambai nya, iya nemu ngelambai nya suba ukai orang bukai. Anak iya empu deh. Laban iya ke nganyung nya suba ke ngagai langkau umai sida lunyai kin, lunyai enggau sipang deh. Kati ku iya enda nemu. Nesal amat meh iya. Nya. Ni nyalah tesal laban sigi utai udah datur orang baka nya. Kebuah iya meda kaki nya ke pandak sepiak suba deh berang chachat. Kira mit besai sepiak ukai mit besai sepiak. Kenu ko nya utai digaga orang. Gaga raung nya ngambi iya bisi ati ka muai nya tang enda munuh nya. Aa nya tu nasib lunyai tu. Nyadi sida iya pulai ari endur nya kenu ko datai di rumah lunyai. Lunyai pia mega becherita ke pemerani anak iya. Nyadi pia mega bini Lunyai lalu nyambut antu pala ke ulih anak iya nya tadi sigi ke dibai Lunyai ga. Pala badi tadi bukai enda diberi ngagai Lunyai nya diberi ngelambai ngagai Lunyai. Nyadi dibai ngelambai bisi ga meniga igi kenu ku cherita. Enti sida nya bukai berani mayuh mati ba rumah tadi laban ngelambai ba rumah din neh. Ba rumah munsuh din tang sida iya nadai berani ngambi kin nyadi ngelambai tu tadi semina ngemai ke chukup bai iya kenu ku iya nyadi pala nya mayuh nya tinggal dia enda dipumpung deh kenu ko nya. Nyadi orang ke rumah Rugin nya kenu ko cherita ninga rita anak Bujang Lunyai kering sereta tegal berani sida dia nyu betusi ke nya kin kitu. Nyadi pia mega datai ba rumah sida Jalin din orang bukai pan bisi betusi ke utai baka nya. Rumah Ubong baka nya. Nyadi kenu ku cherita nyu tengelam rita raja berani sida iya lebih agi tuai rumah Jalin empu endang sigi temu tegal kering tang mena nyu maya ke begulai enggau sida rumah Saga nya kenu ko nyu begulai enggau ngelambai nyu rita ngelambai nya aja ke tusi. Laban sida bukai tu enda entu ulih bepantap ngelaban orang dia. Nya. Meda orang ke kering tiga iko nya pan udah ngeleput sida iya. Tang siko udah dengah ngelambai maya nya. Nyadi leka kitai dulu sida tu bekenang ke utai ke ulih ngelambai, ngelambai ulih ngambi anak ukung nya pulai iya ke nama Sulan. Diatu kitai nyu ngenang. Gumang, Tuah enggau Kalat iya ke ngerarika diri ari rumah nya tadi lebuh maya bala sida iya ke bepantap ngelaban ngelambai. Kenu ku cherita, sida tu rari tadi tak naka iya umas iya kira nyuna entu dedinga ari endur nya. Dia sida ngetu nganti ke menua tiga hari kira nyu nadai meh munsuh. Nya baru sida tiga tu ka mulai kediri kiya. Pia deh ko runding sida tiga nya tadi kenu ko cherita laban munsuh nya enti iya munsuh bukai angka baik agi angka nadai utai kenangi tang munsuh ke mit nya ke nembiak nya udah dasai kiya sida tiga ke bepantap ngelaban nya. Tuangat kena rusi anembiak nya. Enda sida nemu nama nya ke ngelambai deh. Nyadi amat udah dua tiga hari nyau nadai meh munsuh tu. Pia deka runding sida tiga tadi. Dia meh sida tiga lalu mupuk mulai gerempu ke rumah dia. Kenu ko cherita nyadi pendiau sida tiga tu ke mulai kediri ke rumah kia. Kenu ko cherita. Enda nemu nya tusut gamal datai di rumah dia. Dia meh sida iya meda sida serumah nya betunga ke bangkai deh. Tang meh enda rauh-rauh nyabak ai mata beteritik takut deh enggai nyabak enggai ke munsuh nya agi bisi dia. Bangkai sida serumah nya iya ke mati udah digumpul udah ditugong ke ba ruai tuai rumah Jiram. Bangkai tuai rumah Jiram nyempu pan betugong begulai dia kenu ko. Nyadi sida bela nyengai utai ke nyelai bala orang ke bujang-bujang iya ke nembiak dia deh iya ke enda nyengala tegal enda kering orang ke tuai-tuai orang ke indu agi idup magang-magang dia. Tang ke engka orang ke tuai nya orang ke ukai orang ke tuai orang ke kering nya ke mati kenu ko cherita. Lain munsuh tu pia deka ati sida sigi sapa enda munsuh tu. Anti iya munsuh ke nyengala berani enda pepat iya ambih kitai tu. Iya ke nembiak pepat indu pepat tang tu sida tu agi idup magang ka. Engka orang ke tu engka enda nemu keni ku sida tu tang enda munuh enda agi munuh nembiak. Pia deh ko alit ati sida enda kala meda munsuh baka nya deh. Sida ba nyu baka nanya diri empu magang nyadi munsuh bala ke bujang-bujang dia pan nanya diri meh. Ba nyelai bepatap sekali tu ya. Munsuh nya tak enda munuh kitai tu. Tak apai indai kitai tu aja ke dibunuh sida. Pia deh ko. Runding sida nya tadi lain munsuh tu sapa enda pia deh ko sida nya dia nadai ngawa manah iya baka nya neh ngambi ke dudi hari ila kitai tu nyu udah nyengala kering tegal ila asai kitai tu ulih anang lak ke iya aja kitu kitai tau begumpul ngiga bala kitai enda patut ga kitai nyum ka ngenat kediri enti orang udah. Ngalahka menua kitai, ngalahka rumah kitai. Pia deh ko bala ke nembiak nya. Tang diatu enda ulih laban kitai tu agi empai chukup atam pia deh ko sida iya. Nganti ke nyu udah tau amat ila nya baru kitai tu kin. Aa pia ko runding sida iya. Nyadi kenu cherita maya nya agi nyengai bangkai nya dia, nunga bangkai nya dia. Nyadi endang baka selama sida tu udah disengai bangkai kenu cherita endang tumbak ke endang dulit baka selama. Nyadi laban ketuai sida iya udah mati tu rumah dia, orang ke bisi ke kering agi tinggal dia endang sigi gumbang tuah kalat. Bala nembiak orang ke indu dia nanya magang, Kini ke kita tiga maya ke munsuh ke nyerang ke rumah kitu bepantap ngelaban kitai ditu. Kita tiga nadai dipeda. Nyu udah nadai agi tu, nyu bepa hari baru kita tiga datai ditu. Pia deh ko sida dia nanya. Sida tiga tu nyu ka bepeperening tang belaban gumbang ke jampat agi nyaut, Kami enggai nyadi depeda kita. Iya kumbai diri siku aja munsuh. Mayuh sida nya. Kami tiga ngagai sida nya bala iya ke bukai nya. Pia deh ko. Tang jauh amat tegal amat sida rari. Nadai ulih siko. Enti sida enda rari tembu sida iya. Bisi maya iya ila. Iya enda terari kediri tauka kitai ngagai sida iya kin pia ko Gumbang. Nya kami tiga nadai pantap ditu. Enti sida nya niki magang kitu. Ambih kitai tu anak mit indu orang tuai pepat magang. Nya laban ke siku aja niki. Enti kami enda ngagai. Sida iya meda kami tiga ngagai. Nyau beterebas rari. Nadai ga sida iya. Aku te nganti-nganti ke kap pantap ku sida nya. Pia deh ko Gumbang. Nya makih. Aku baka baka dek nya meh. Sigi ka ku laban amat. Iya deh ko tuah ga. Em. Iya meh. Ngumba ga sida enggai enda rari. Pia deh ko Kalat. Uji ta anang rari kitai amat ka ngalah ke rumah orang. Nadai ga apak sida iya. Neh. Tenaka nya aja pemerani. Degagai kitai tiga aja tubuh ngemayuh nya sida deh peda aku. Au nyu betekuyap babas endur sida ngerari kediri. Anang-anang sida nya bisi tekemi tebira rari takut. Pia deh ko Kalat. Nah. Ni ko sida iya ka bira-bira ka kemi-kemi pia ko Gumbang. Sida ke takut rari. Sepik sida iya. Kumbai iya betundi enti iya enda rari. Aku pepat iya kasam aku tubuh iya. Pia deh ko nya. Pama laban Gumbang ka kasam iya. Enti enda rari kenu ku iya, iya udah rari iya laban ngelambai nya. Nyadi kenu ku cherita sida tu nyu pulai kia sida tiga tu nyu bela besengai ke bangkai meh udah tumbak semua sida nyu badu bekenang utai nya gumbang lalu nitih ke utai ke sebut lalu suba laban rumah tu udah ditemu munsuh. Rumah tu kitai anang rerak awak ditu nyadi kumpan kitai. Enti munsuh bisi ka datai kitu ila. Sigi ditu sida niki. Kumbai sida bisi ditu kitai. Tang taja pia, rumah tu mesti ka dintu kitai ngambi kitai kumbai orang bisi ditu belama. Kitai ngaga rumah baru kira enda jauh ari rumah bala kitai ke sepit nyin ngambi kitai enti bisi penusah semua nya meh bekangau. Anang nempuak kediri baka tu. Tu kitai ngasai kia. Kitai nempuak kediri dalah ke orang terumah. Nasib rumah enda tunu. Pia deh ko Gumbang deh. Nyadi diatu. Gumang meh kira orang ketuai sida dia laban tuai rumah Jiram nya udah nadai. Kenu ku cherita, aum bai Gumbang nya disetuju ke sida iya magang tang sida iya empai ngereja nya laban nya baru andi ku kitai aum langgur uhh nya jaku kitai meh nya utai ke digaga Gumbang tu. Nyadi kenu ku cherita sida endang setuju magang jam kitai pan nyau setuju mega enggau kitai. Nyadi peninga au cherita. Ngelambai ba tusun ke-lapan leka kitai ditu. Tusun ke-sembilan dinga kitai baru ba uhh pegila. Nyadi aku minta bala ke bedau subscribe minta kita subscribe, like and share ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita ba channel aku tu sekali tu. Nyadi nya aja ari aku meri besai terima kasih. Arap kita mujur dalam semua pengawa sereta dimurahkan rezeki. Terima kasih peninga.